Hoda kelagi tongmani hai mangpli kasai pheuka chini kami amchai rok ni bisingo no kaisa kami sunamura amchayo Bumano Bwtharka nokha talbani bwsano o bwtharmani bo sakni bagiya buibai chongjagai eba buini thui hinai nokha talbani bwsano no kobongbai mokhang muthubui hama mwthaka achairnai buma hodani tabu kaisa bemar haingkha raja sebai nukhungno kari kubun borok bai chonglaimani tabti jorao abahai tebo truk mokhang kotorangni phairengmani baino omhai tini engkhari nugani nangkha lupurok hoda truk tebo bai tongkha kelgi tongkha boda thangsoika abo tabu wan sugoi wana laijak lupurok bumani tomung sitra boibai tongmani kitingino langmarana nangkha nokha talbani kaisa abisa kelei patiung parika sunamura thana bisingni rampodo para edisi vilejo koktoma semanka dipor damchini heijorao mia nukhuni hamjak Suchitra Debbarma bini nokha talbani traiba sano kobong bai hama muthagei bwthari kiumani bwsai Amit Kumar Debbarma rabar taping no samung khlai nukhung choli tongjamani borni bisisini umorni khorsa bwsa jalabo tongo nogan ni borok bai bini Bukhra klainai borok bai no raja sebai tomung sitra tongmani koktoma bo kasai pheo o bwtharmani ukulugo her sungnai thaniwo sai sonar ka bwkra songno abahai kok khetek metek kagya walaimani paithak jora bono oboni bwsaya obo buini bwthai abahai rok kok salaimani bai paithak jora sakni achairema bwsano bwthari khiumani kaisa belai wanama siga patimung chobika tabuk Suchitra Debbarma bo Romjakkha tai je borok bai Tongjakha Nilmani Debbarma bono bahaino Romkha Sunamura thanani police borok nukhungo phai soklaika Sunamura thanani osino khoboi kwbangma police Romjakkha Suchitra Debbarma tai nokha talbani o cheraini kwthei no bahaino Sunamura hospital langai postmortem ni bagui tubujakha tabo koktoma sima joratei kwthei nogo sogimani koktoma karikho tabo sak joratei nukhuni bwkhaktei hanao case rimani bo koktoma karikho phiaba lukorokni kobongmung baino romitlang rakha police bwtharnai hini chongjaknai buma Suchitra Debbarma tai chongjak chola Nilmani Debbarma no Ang thanya Bwsa no haji ini sih ang thanya ke bomong solo bon amano apa mana dengan apa pas punya anak ke kakak dengan kapan hari mana na para borak kerja bara Tôi chưa thể đi làm tập trong một lúc con nhảy. Hinan hari sih kok. Ông lên mua mình làm gì Sino nang koi do sana na je sih. Lu senang nak beli jadi dok boy. Nunu sauna belakang ke. Pen tola da Tongmano. Nunu gicha kuno jai jai khulai ya ni na. Nunu sau kena la. Nunu kok kecek sesakan ngana. Kita nang tiada. Nang tong ba Suchitra. Acha bakal sar minta tak snack bonus semua. Manmano Bwtharnai Suchitra korusan sang thei. Kita masuk sini kan bersih kan kaya bon bersih ya ni na. Gan kalau jauh tengok sahaja. Gan yang cia. Pasal orang buma. Yang baik ke sana apa orang pun cia. Gan salah kan kalau itu kan kalau tengok kan orang dah sampai tu saya macam ini tong ni bukan tong sama ni saya macam apa. Kita salah kan gosio itu. Bon thui ni na. Gosia. Nung mai tong mai man yan ta. Boben mama ni abo. Asal ka baron siya. Ngon no kanan ni. Engkau ni saya kuai. Sala ni mo sadi. Nilmani Debbarma. Nilmani Debbarma Bwsa. Nilmani Bon angkel na place. nung bo nung mai hamjak tong ta Mugo anda ni na bo anda sama na tanda bo ada jadi no bo tono. Ada bo kari kang ni ang hotan no thui ka ba kha sama tanda bo bo gosi jak sama tanda. Bwsa tori thakra thangnai ni ana eka babani ni eka tomu bo na. Ga asi udino ka ge samani so tanga ni chau. Amo ko sai ni na ma ga. Ga buka santai bo ana eka jak kho ni ana bwsa na eka kho na ana eka an cha bo na an chongchang sukuri ni ta kho bo phuji an chongchang ang la hamya. Ingka nung ta han Bwtharnai nang ba. Abon itu alada সমস্যার সমাধান tong bole. Kan nung ta Bwtharnai nang ba. Celanya nang celanya to ja kono jagat langmang phom bole je kono hom tongo. Nang bahake Bwthar ka sabono. Ha? Oh sini Bwthar ko. To Bwthari kono ang kata ko ka makau kan.
Marno. Sarabun tak nom busi ni sita mana. 소저를 뭐 죽을 때 아게 그 것도 너무 많이 싸만이 Nang selana karla